Mına böyle sual, analıqtan qorqmağa kerekmi, dostlar? Men belesem, qorqmağa kerekmey. Ana olmağa bu kerçekten de pek bahtlı bir iştir ve er bir insan, er bir qadın, qız içün o pek müimdir. Ve biz kördik, endi cevapları da pek yahşı oldı. Demek, ana olmağa kerek ve eñ esası siziñ aileñizde bir bala degil de, eki, üç ve dört bala olmağa kerek. Qırımtatarlarnıñ arasında da böyle atalar sözleri bar, Dört bizni qurtaracaq. Ve tamam bu atalar sözleri boyunca biz yaşamağa kerekmiz. Doğru sözler, çünki böyle analıq bahtı eñ büyük bahtır. Amma aytalar ki, sen ana olsañ, soñ özüñni, balañnı añlarsıñ. Böyle biz şimdi analarımızğa baqamız, sen öyle yapasıñ, böyle yapasıñ, böyle tüşünmemek kerekmiz, çünki olar analar ve er vaqıt siz aqqıñızda qayğıralar. Böyle fırsattan faydalanıp, añlağanıñız kibi, beraberlikte oturamız. Demek, bizim studiyamızda acayip insanlar ve olar böyle bugün martnıñ altısı böyle tedbirlernen başlana, acayip tedbirler. Bu aqta taa bizim musafirlerimiz ikâye etecekler. Ebet, dostlar, acayip insanlar, bizge baarni bağışlanğan insanlar ve olarnıñ arasında nağış ustası Halide hanım Kipçakova ve dizayner ve nağış ustası Venera hanım Kurmayeva. Hoş keldiñiz! Nasılsıñız? Keyfiñiz nasıl? Baar mevsimi keldi. Nasıl deñişmeler siziñ ömüriñizde oldı? Niayet, ağır-ağır paltolarımıznı taşlaycaqmız. Niayet, sıcaq keldi, baar keldi. Biraz endi... Yañı ilhamnı berdimi? Ebet, ebet, ebet. Venera hanım. Уже первое марта, пора. Как изменилась ваша жизнь с приходом весны? Ну вот, сняли теплое пальто. И, конечно же, в заботах и в трудах по открытию нашей выставки, которая сегодня состоится. Поэтому, как она началась, весна, я не знаю. Сегодня откроем выставку, и я посмотрю по сторонам, что же изменилось. Расскажите подробнее, что за выставка, чему посвящена? С удовольствием. Это традиционная наша ежегодная выставка, отчетная, которую проводит школа традиционных крымско-татарских ремесел «Ступени» при фонде Изединова. И целый год мы работаем, мы обучаем, у нас приезжают мастера учиться со всего Крыма. И, естественно, им хочется, чтобы их работы, ну, как бы прозвучали, да, не только у них на станках, и не только вот, чтобы они увидели и близкие порадовались, но и чтобы порадовать тех, кто рядом. И поэтому в библиотеке Франко мы вот делаем такую итоговую выставку. Мы ее всегда дополняем работами предыдущих выпусков, ну, и своими творческими педагогов. Поэтому она всегда интересная, разнообразная, разноплановая, ну и очень ответственная, потому что каждый новый выпускник понимает, что его работы должны быть не хуже предыдущих курсов. А мы эти работы всегда во время учебы показываем, говорим, вот это этот, вот это этот, так что вот. Halide hanım, aytsañız, böyle yañı, böyle o 2017 senesi baar mevsimi, uyanuv mevsimi sayıla ve nağışlarğa keçsek, nasıl böyle nağış qıyafetlerine emiyet berdiñiz bu körgezmeñizde? Şimdi birden şimdi aytamam bekim. Bekim yañılıq, gül açıluvı Siziñ nasıl? işleriñiz nasıl taqdim etilecek? Bilesizmi, biz ayrı öz işlerimizni köstermeycemiz. Talebelerniñ. Elbette, birinciden olarnıñ işlerini kösterecemiz. Men bilmeyim, bizim işlerimiz baarde de, yazda da. Amma olarda bir mevzu olaraq bir şey barmı? Qışta da dülber, dülber ola. Bir ğaye olaraq er bir işte bir şeyni körmek mümkünmi? Bir başqa köznen, Ne anda başqa. kösterilecek? Nasıldır çeçekler böyle baar mevsiminen bağlı? Men. Ösümlikler. Baqıñız, bizim örnekler, o, olar er daim quvandıra. Aytam da, qış olsun, yaz olsun, baar olsun. Öyle bir acayip örneklerimiz bar. O, o çiçekler, o gönceçikler, men bilmeyim, göñlüñde er daim bar ola, o örneklerni körseñ. O örneklerni qolnen yapsañ, men bilesem, göñlüñde er vaqıt bar ola. Saat qaçta böyle tedbiriñiz olıp keçecek? Saat birde, inşallah, başlanacaq, Böyle açılacaq. bir kün turacaq ya da çoq? Yoq, bir ay devamında olacaq bizim sergimiz, amma bugün tantanalı açıluv olacaq. Qaç vaqıt devamında azırlıq kördiñiz bu sergige? Mına Venera hanım aytqanına köre, bir yıl azırlıq oldı. Bu azırlıq da degil, mına bir yıl devamında bizim kurslarımız keçe. Demek, bu bir yılnıñ neticesi. Men belesem, er yıl öyle bir güzel neticenen bitiremiz yıllarnı, bu yıl da, men belesem, öyle bir güzel Demek, olacaq. işniñ soñu neticeler. Ebet, ebet. Venera hanım, как мы уже поняли, из года в год, да, эта выставка повторяется, то есть это итоги прошлого года. Сколько лет уже проводится такая выставка и какие изменения есть? Вообще сами курсы существуют с 2010 года. И вот самый первый выпуск, когда прошел, мы сразу сделали выпуск, выставку. Понятно, что выставка была очень маленькая, потому что ну, 12 человек, их 12, там, 13, 15 работ. И она прошла в том месте, где мы обучали наши группы. Это тогда был Севастополь, и в библиотеке Дружбы народов эти курсы проходили. И вот с тех пор наша, так сказать, наш Традиция. фонд, он оброс вот этими работами, и уже четвертый год подряд мы проводим в стенах музея, и вот впервые будем проводить свою выставку в библиотеке Франко. То есть там выставочная площадь ну, огромная просто. И для нас это становится традицией. То есть первое, о чем мы говорим серьезным с нашими курсантами, когда они приходят, что ваши работы будут участвовать в выставке. Естественно, что самое лучшее. И уже вот эта ответственность, она их уже заставляет учиться по-другому и обращать на это подтягивает. внимание и ну, понимать, что они часть большого целого. Какие работы будут представлены? Вышивка только, либо еще какие-то другие направления? В этот раз только вышивка, хотя у нас и было ткачество, и девушки очень многие увлекаются валянием, но мы решили все-таки остановиться на вышивке. И правильно сделали, потому что она получилась такая достаточно цельная выставка, достаточно единообразная, но нельзя сказать, что она скучная, потому что каждый мастер – это личность, каждый мастер – это его собственный стиль, его собственное видение. Уникальность. И основную вот стену, как бы, да, на которой будет идти открытие, в этот раз мы решили декорировать работами по теории орнамента, то есть то, что мастера сами составляют орнаменты. Безусловно, они еще робкие, безусловно, они еще вот, ну, самые-самые первые. Может быть, это первый орнамент, который они в жизни вот сами составили. Но он составлен в традиции, он составлен в том понимании, видении, какое вот у них есть. И самое главное, что там уже начинает просматриваться стиль каждой из них, то есть ее собственный почерк. И это самое главное, основное, потому что задача наших курсов – это возродить вот эту когорту народных мастеров, не профессиональных художников, а народных мастеров, которые будут дальше сохранять это искусство, несмотря ни на что. Halide hanım, mümkün olsa sizge sual. Nağışlıq aqqında aytsaq, biz bilemiz ki, Aqmescit şeerinde, Bağçasaray şeerinde pek populârdır. Ya başqa şeerlerde, eger bile Keriç taraflarını, Eski Qırım taraflarını alsaq, anda nağışlıq populâr olamı? Anda da belkim populârdır, amma böyle bir kurslar anda olmay. Amma mına Sudaqta bir yıl biz öyle bir kurslar keçirdik. Bizim, bilesiñ, geografiyamız pek keñ. Bizim kurslarğa Keriçten, Armânsk, Kezlev, Çernomorskiy rayonlardan, bütün Qırımdan keleler. Aqmescitke keleler, e? Amma mına bıltır baarde, yazda tap Harkovten, Donetskdemi? Donetskten kelip oqudılar. Bu bizim halqnıñ vekilleri, e? Yoq, slavân qadınlar, slavân çoq meraqlanalar. Amma tamam qırımtatar nağışnen meraqlanalar, e? Ebet, ebet. Maşallah. Aytsañız, qaç tane talebeni bu yıl böyle endi zenaat saibi olaraq yetiştireceksiñiz? Bir yıl devamından soñ. Çoqlar? Kim saya olarnı? Kim saya? Çoqlar, çoqlar. Ve sizniñ kurslarıñıznıñ soñunda böyle diplom, vesiqalar berilemi? Elbette, elbette. Çünki, bilesizmi, sayısını bilmez, çünki esas mına bu kurslardan ğayrı biz ayrı da böyle bir mini kurslar keçiremiz. Venera oca, men, mına men, misal, Qarasuvbazarda öyle mini kurslar keçirem bir ay devamında. Bizim esas kurslarımız beş ay devamında olıp keçse, mına böyle mini kurslar da bar. Onıñ içün daa biz oturıp öyle bir saymadıq, ne qaç tane talebe bir yıl çıqardıq bizim fabrikamızdan. Venera hanım, a есть ли вообще в планах вот создать курсы в других районах Крыма? Вы знаете, мы всегда говорим, что мы готовы открывать курсы в других регионах, если там на месте есть инициативный человек. Угу. Потому что я живу в Севастополе, Халиде Ханум живет в Бахчисарае. Мы не знаем ни тех э, городов, нигде можно помещение найти, нигде можно людей собрать. Поэтому если есть инициативный человек, который готов в своем городе вот эту подготовительную работу провести, мы всегда с радостью. Вот таким образом у нас вот в Судаке прошли угу. курсы. Замечательная группа, замечательные девушки, их работы будут сегодня там на выставке. Э, собственно, по инициативе симферопольских девушек мы переехали в Симферополь, а так у нас курсы проходили в Севастополе. Два года шли в Севастополе. Да, вот вы сказали, что приезжают из Харькова, из Донецка учиться. Какие впечатления после обучения у этих участников, да и у вас тоже? Вы знаете, разные. Э, в основном все хорошие. Э, разные я в каком отношении, что кто-то для себя имеет представление, когда идет учиться, а когда начинает сталкиваться, он говорит, я и не знала, что это настолько глубоко, что это настолько серьезно, что это настолько ответственно. И получается, что после выпуска вот у нас на курсах они о крымско-татарском орнаменте знают больше, чем о своем родном, скажем так. Угу. Поэтому я считаю, что это э, большой плюс им, потому что чем больше каждый человек знает о большем количестве культур, тем его это больше ну, поднимает да, в собственных глазах. Халиде hanım aytsañız, böyle birinci kelgen talebelerni körmek ve olarğa böyle nağışnı endi ineni birinci olaraq, oca olaraq olarğa tuttırmaq ve soñuda neticeler deñişemi ve nasıl o insanlarda duyğular ve işniñ Deñişe, ebet. Olar ne aytalar? Öyle qızlar çoq. Bilesiz, men daa ömürimde tüme de tikmedim, ya da bir teşiçik de tikmedim. Yoq, men eplep olurmı ekenim, qorqalar, ebet. Er kes bir sual de, men olurmı, yapıp olarımmı? Ebet, çoq deñişe. Amma böyle sabırnı talap ete iş ve olar. Ebet, ebet, tek sabırnen, tek sevginen, tek büyük bir isteknen. Halide hanım, Er kezni ögrenmege mümkün. Ögrenmege. Er bir insannı. Er bir insannı. Er kişiler de ögrene bileler. Maşallah. Ve böyle bir işni yapmaq içün neden başlamaq kerek? Böyle tikmege böyle istegi olğan vatandaşlarımız, yaş qızlarımız nasıl böyle? Birinciden bizim kursqa kelmek. Biznen tanış olmaq. Soñ özleri öz içün öyle bir qarar çıqaralar. Ve neticesinde sizniñ böyle talebeleriñiz ayatta nasıl özlerini tapa bildilermi bu sırada, bu şeyler? Ebet, çoq, çoq kişi. Bizde bir bir qadınçıq bar, o zenaatını bile deñiştirdi. O Kamenkada yaşay, Elmaz hanım. O özü tiş doktorı, amma şimdi aselet, yaşı pek yaş olmasa da, oqumağa kirdi pedagogika institutına. Aselet bu nağışnı ögretmek içün mektepte. Öyle bir siñdi yürekniñ içine. Sağ oluñız. Venera hanım, kakiye ojidaniya u vas ot segodняшней выставки? Ну, во-первых, это праздник для всех. Я считаю, что когда есть какой-то тяжелый труд, то его надо завершить чем-то праздничным, торжественным таким, чтобы вот э, наступило такое расслабление. Вот. Э, это некий рубеж, который показывает, что дальше нужно делать. Потому что, как правило, после выставки мы всегда с Халидой Оджа садимся, подводим итоги, планируем следующий, так скажем, год и э, так, э, планы свои составляем. Безусловно, это ожидание того, что мы увидим новых учеников на наших курсах, потому что именно выставка, она является вот такой яркой иллюстрацией. Одно дело читать или слушать, вот сейчас нас слушатели по телевизору, телезрители, да, а другое дело прийти своими глазами увидеть, что может э, человек за пять лет э, постичь. За пять месяцев. За пять месяцев. Aytsañız endi, böyle ayttıñız, yañı mevsimde böyle bizim teleseyircilerimizge meraqlıdır. Böyle neticelerni bugün çıqaracaqsıñız ve yañı talebelerni nasıl böyle vaqıtta ta qabul eteceksiñiz? İsteseler, yarından kelip başlasınlar. Biz er vaqıt, er daim, bugünden başlap, er daim ilân etemiz yañı gruppalar. Kümerde, nu, qışta biraz azca ola, amma baarde, yazda bizde istegenler çoq ola. Kümerde Eki, üç, dört gruppa parallel. Olarğa ne kerek almağa sizge kelmek içün? Bizge keleler, bir er şeyni añlatamız, bizde bir öyle bir cedvel bar, nelerini almaq kerek. Sağ oluñız. Sağ oluñız kelgeniñiz içün ve böyle neticeni çıqarmaq içün siziñ tilekleriñiz nasıl olacaq öz talebelerge? Bekim, bizim istegi olğan vatandaşlarımız. Kelecek, birinciden er kesni bizim sergimizge teklif etem ve teklif etem bizim kurslarğa nağışlamağa degil de, iç olmadım körmege. Çünki bu o qadar bir acayip, öyle bir, öyle bir dülber bir Sırlarnı açmasañ, özleri barıp körseler. İcat, icat. Bilesizmi, onıñ içün er kesni teklif etem. Men belesem, bu tek fayda, bundan tek fayda körerler bizim qızlarımız. Venera hanım, vaşe pojelaniya? Я думаю, что прежде всего нужно всем желать э, быть самими собой, потому что когда человек хочет быть самим собой, он начинает себя познавать, он вспоминает, кто он. У нас не было такой возможности 70 лет помнить, кто мы такие. У нас были э, субъективные и объективные причины на это. Сейчас у нас для этого есть все возможности. Все зависит только от нас. Да. Нам нужно всем напрячься и сделать это за себя и за того парня. Да, Sağ oluñız. совершенно верно. Sağ oluñız. Sayğılı dostlar, biz ise hatırlatamız, bizim studiyamızda musafirler olaraq nağış ustaları, dizaynerleri Halide Kipçakova ve Venera Kurmayeva bulundılar ve bugünki tedbir aqqında sizge de ayttılar. Demek, bugün saat ekide Franko adındaki kitaphanede, Saat birde, bağışlanıñ, saat birde bugün Franko adındaki kitaphanede tedbir olacaq ve anda siz nağış ustalığınen daa da yaqınca tanış olmağa imkânıñız olacaq. Ve elbette, dostlar, bugün, martnıñ altısında da bir çoq tedbirler olıp keçti ve olıp keçecek ve olardan birisi tamam bugün tiş ekimleri öz professional bayramını qayd eteler ve bu mevzuna bağışlanğan bizim nevbetteki levhamız. Buyurıñız.